Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng EdTech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICTS Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on e-book or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the eTulay free online tutorial and mobile eTulay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat, para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating eTulay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang eTulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. So, mayap a abak ampong magrasyang aldo kekayu ngan, anak, pengari ampong talaturung Kapampangan. Atyu tana naman king kekatamung DepEd eTulay, ne? Ngening aldo, anak, ne? Gampanan tamu ing ausan tamung galal ning pamangilala, ne? Kekatamu lang pugayan ding kekatamung mangasipag a pengari, anak, ampo ing deng kekayung eskwela. Antimurin, anak, atin tamung pamamasang kwentung Kapampangan pota, ne? Atin tamung bayung akayabe king kekatamung DepEd eTulay. So, bayu yan, kekami lang dinan mayap a oras ding kekatamung anak, yapin i Micaela Teresa Pineda, ning grade 3 masunurin ning Santo Domingo Elementary School, ne? I Kenneth Richard Carrera ning Pugaro Integrated School, STO Dagupan, ne? I Jade, ne, ning San Basilio Elementary School, deng kakung estudyante. Antimurin i Laika Eunice Montemayor ning grade 3 narrative at i Ashane, ne, i Ashlea Shane Graneta. So, mayap a abak kekayu ngan. So, malaus kayu king kekatamung galal ning pamangilala ngening mumunang quarter. Okay, anak? So, umpisan ta ne ing kekatamung programa ngeni at kekatamu lang balikan ding kekatamung penigaralan anyang milabasan a quarter 1. Okay? So, ngeni taya paslag ding kekatamung gewa, anyang, or balikan ding kekatamung pamagsane anyang milabasan a quarter 1. Okay? So, pasibayu, aku i Tutor Jap, ing kekayung MTB teacher ning Balen Santa Rita. Antimurin, ing kekatamung akayabe anyang quarter 1, i Tutor Hector na medyu makalungkut mu pin na e ta ne akayabe ngening quarter 2. So, didinan taya ring mayap a oras i Tutor Hector na memyeng oras kekatamu bang ituru ing MTB MLE Kapampangan. So, pakilage mu ketang kekatamung comment section ing dakal pung salamat, Tutor Hector. Ayan, pakilage naman mu. So, dakal a salamat, Tutor Hector. Okay, yan. So, watching from Wenceslao Elementary School, i Krishna Bautista. Ayan, ampo i Laika Eunice Montemayor, ne, ding magaral keng Floridablanca, grade 3, Nara. Okay. So, ngeni, kekatamu yang balikan detang kekatamung penigaralan anyang quarter 1, di ba? Anyang mumunang Domingo, anak, ne? O yan ing penigaralan tamu, ing makatud lang isulat ding salita king listahan a abasang panyalita. Tatandanan ku, i Tutor Hector mismu ing tinuru kekatamu kening kekatamung quarter 1 mumunang Domingo. Okay. Antimurin, anyang week 2, ayan, ne? Ing kekatamung penigaralan, ya pin ing pamanyulat tula, bugtung, rap, ampong chant. Ne, tiru na katamu ring Tutor Hector, makananu susulat tula, makananu susulat bugtung, rap, ampo ding chants, ne? Meging mayan kekatamu ing pamanggawang tula. Okay? So, dakal a salamat, Tutor Hector, king binye yung oras kekami. Ayan. So, anyang katlung Domingo, yang balu ku atyu na ku keni, ne? Penigaralan tala ding pamialiwa na ning count noun king mass noun, ne? So, meging yang mayan rin kekatamu kung makananu tayang abalu kung nanu ing count noun ampo ing mass noun. Ayan. So, mayap a oras mu naman karing taga Santa Maria Elementary School. Okay. Sige. O, king kapat a Domingo, o, yan naman, ne, ing pamangilala karing elementu ning kuwentu. O, yan naman ing kekatamung penigaralan anyang quarter, or anya palang kapat a Domingo. Okay? O, anya namang kalimang Domingo, ya pin ding penigaralan tamu, ya pin ding agamit la ring ustung pamilang para karing mass noun. O, yan naman ding kekatamung penigaralan at i Tutor Hector mu naman ing memye kekatamung impormasyun tungkul kareti. Ayan, so mayap a abak mu naman kang Jane Audrey ning Wenceslao Elementary School, Ivana Phoebe, ne, mayap a abak mu naman, at kang Fe Refugio Guansing, ne, smiley, okay, masaya tamu at atyu ta ngan keti. Okay? At anyang kanam a Domingo naman, yan ing penigaralan tamu, ya pin ding gamit ding panyuglung, ne? Detang mumunang panyuglung, ne? Detang unlapi, panlapi, o reng penigaralan tamu. At anyang tauling Domingo na ning quarter 1, ya pin ing pamanggamit angkup a ekspresyun, ne, papakit obligasyun, pag-asa o pangarap. Ne? O reta ding penigaralan tamu, anak, anyang quarter 1. Okay? So, bayu ke ibie kekayu ing kekatamung Kwentong Kapampangan ngeni. So, mayap a abak mu naman kang, ayan, karing estudyante na ning kekatamung bayung tutor, ne? Ing Chase, i Chase Haven Fabian, ing grade 1, mayap, ibat king Maquiapo Elementary School, i Jansen Inigo Pineda, ibat king Florida Elementary School, ne? I Isaiah Jaden ning Maquiapo Elementary School. O, sige, e ku ne palambatan pa. Ne, anak, ngening aldo ngeni, kaku yang ipakilala kekayu ing metung karing matenakan, masipag, ampong malagung talaturu ning MTB MLE keti king SDO Pampanga. I Ma'am Lea Regala. Okay, mayap a abak pu, Ma'am Lea. Ayan po. Ayan, mayap a abak pu, Ma'am Leha. Hello po. Akakit yu na ku po, sir? Opu, sige pu. Akakit da na ka pu, anak ku pung kalagu, ma'am. Sige pu. Hello po. Mayap at masayang abak. Dakal a salamat pu, Tutor Jab, king pamagpakilala pu kanaku. Karagdagan mu pu, aku pu, tuturu ku pu grade 1 king Maquiao Elementary School at bilang MTB MLE king Guagua West District. Ing kanaku pung supervisor, i Ma'am Ignacia P. Quiros, at ing kanaku pung principal, i Ma'am Lisette M. Anisiete. Pasibayu pu, mayap a yabak. Hello po. Opu, mayap a abak pu, ma'am. Opu. Tuloy ku na pu, Sir Jap. Opu. Masaya ku uling akayabe ra kayu ngeni. Kaya, buring-buri ku neng iparamdam kekayu ing sadya ku pung kwentu. Na iti atin yang pamagat, Pol Namu, Pol Namu pu. Ining kwentung ini, sinulat at ginulis ne pung Sir Richard D. Payawal. Ing mig-translate, i Ma'am Marietta L. Manayag. Ding mig-review, i Ma'am Cherry G. Vinluan, EdD, at i Ma'am Ruby M. Jimenez, PhD. Ding mig-layout naman pu, i Ma'am Jacqueline E. Libut, ampo pu i Sir Erwin H. Urma. Yan. Balamu pu lalu kung gaganadu pu, Sir Jap, uling dakal la pu pala ring manalbe keni king MTB grade 3. Yan pu, merakal la pu ring kekatamu pung viewers. Dakal pu salamat ne. Ini pu, i Ma'am Margie Dico Bautista, mayap a yabak, Ma'am Leah, mayap a yabak pu, ma'am. Kang Ivana Pobe Tamayo, mayap a yabak pu, Ma'am Leah. Okay pu, yan, karakal da pu. Anti mu rin pu. Good morning pu, tutors. Ana pu makanyan, ibat ya pu kang Jean L. Graneta. Yan, manalbe la pu kasalukuyan. Ampo pu ring kanaku pung estudyante, inagkat ku la pu na manalbe pu ngeni. Uling balu ku pu, dakal la pung abalu ngening aldo ngeni. Yan. Ini pu ing kekatamu pung panuntunan. Ing pung kekatamung panuntunan bang mabiasa, asasabi la ring batayang impormasyun dikil king sarili. Tungkul king kekang lagyu, pengari, kebaitan, idad, tuknangan, eskwela, aliwa pang pamagpakilala at katangian bilang Pilipinu. Itamu ngan, atin tamu ngan lagyu. Balu me ba, nukarin ya ibat ing lagyu mu? Buri me ba ing lagyu mu? Kaya, tara na, umpisan ta neng kwentu at lawen tamu kung makananu neng atuklasan ning anak kung nukarin ya ibat ing kayang lagyu. Aku i Apolinario Roman L. Puno. Bigla lang sinagakgak kayli ring kakung kaklasi. Anyang migpakilala ku, ala namang pirat king kakung imalan. Ala ya mu ring dinat ing kakung lupa. Obat ali mu la ayawat king karelang ayli. Kalagyu me ya pu ku, busit ning metung kung kaklasi. Wa, balamu matua yang lagyu, biru na pa ning metung. Makaluma! Mangyerang sabi naman ding aliwa, sabi ayling masikan king klasi. E kalupa ning kaku, ding lagyu da ring kaklasi ku, tunug lang bayu, tunug masanting, tunug ibat aliwang bansa. Atin Angelica May, Jennifer, Carol Ann, Vanessa, Rubilin, Samantha, Patrick, Christian, Kevin, James, Dave, at Louie. Aldo-aldo, bayu ya magumpisa ing mestra ku, ausan na la pang tunggal-tunggal ding kekaming lagyu. Patse ausan na ku, makalawe la ngan kaku. Balamu, sasalta lang spring ding karelang batal. At balamu, speaker la ring karelang balugbug. Bigla ne namang meili ing buung klasi. "Tahimik!" ing sabi ning mestra mi. Kaybat neng inaus ing kakung lagyu. Sagli no mang makiramdam ding kaklasi ku. Biglang mewala ing masikan a yayli at kangye. Memye yang assignment ing kekaming mestra. Pakibaluan at isulat king papil ing kwentu tungkul king kekayung lagyu at sabyan ye ini bukas king klasi, ing sabi na. Bigla ku tuloy mitakutan lungub kabukasan. Sana pwede yang palitan ing kakung lagyu. Mark na mu kaya? O kaya naman, Rico. Paul na kaya? Wa! Paul na mu! Ban mas masanting pakiramdaman, e kalupa ning Apolinario Roman. Nung Paul ya ing kakung lagyu, ali da na ku tuksuan ding kakung kaklasi. Maging tunug yang sikat. Balamu bida ya king metung a palabas king telebisyun na paboritu ming alben neng gatpanapun. Kayuli ku bale, mamapag yang merienda i Ima. Linapit ku kaya at mengutang, "Ima, pwede bang Paul na mu pu ing kakung lagyu? Ali ku ne pu buri ing Apolinario Roman." Mipatahimik ya i Ima ku king kakung sinabi. Minta ya i Ima ku king sala at kingwa ne ing metung a kawun. "Mekeni, anak, at atin kung ipakit keka," sabi nang Ima. Mabilis na ku mang minta king lugal nung nukarin ya. Pepakit neng Ima ku ing litratu di tatang ku, anyang kinasal la. Lupa lang masayang masaya anyang aldo ita. "Ika ing meging bunga ning kekaming pamikalugud tatang mu," matulang sabi ning kakung ima. Buri mi lang maging espesyal ing kekang lagyu. Kaya pin, piyabe mi la ring lagyu ku na Rosario at lagyu nang tatang mu na Arman, sabi nang ima. At karin ya menibat ing Roman, dagdag na kabang makatiman. Mesaya ku king kakung dimdam, meging kung interesadu king kakung abalu. Oneng balamu ali ke taga na buri ing lagyu kung Apolinario. Pwede pu bang Paul Roman na mu pu ing maging lagyu ku? Pilit ku kang ima. Kinua ne pang ima ing metung pang litratu nang tatang, nakasiping ne ing metung estatwa. Ninu pu iyan, Ima? Magtaka ku kabang makalawe ku king litratu. Ini ing pekapaboritung bayani ning kekang tatang Arman, pakibat nang ima. Bayani pu? Kutang ku ulit. Wa, iya i Mabini, pakibat nang ima. Maski ali ya makapaglakad, pero ali meging sumbagal ban pagtanggul ing kekatamung balen, dagdag nang ima. Bista man atyu king kakaluluan, biasa at masipag ya king pamagaral i Mabini, kuwentu nang ima. At ita ing buri ming pakiapusan mu kaya, anak. Opu, bisa ku pung maging kalupa na, pakibat ku kang ima. Apolinario Mabini ing buu nang lagyu. Linundag ing pusu ku king sinabi nang ima ku. Ali ke pala dapat ikari ne ing kakung lagyu. Uling ibat ya karing kakung pengari, pati na king metung a bayani. Kinabukasan, ing kangye at sagakgakan na dating daramdaman ku, kayari neng sabian ning mestra ku ing lagyu ku, mipalitan yang palakpakan. Manibatan karing kanakung kaklasi. E gana-gana, metula at minanga king kwentu ku king kakung lagyu. Yan i Apolinario Roman. Balang ausan na ku ning kakung mestra, lagi lang maili ring kakung kaklasi. E ku balu nanung atin king kakung lagyu. Nanu pin kaya? Iyan ing kutang ku kang ima ku. Dening kutang a reni, ne, mepakibatan la ngan king kekatamung kwentu. Lawen ku na mu, anak, nung talagang mekiramdam kayu king kanakung kwento, uling atin kung sidyang limang kutang keni at pakibatan tala. Kuma kayu pa mung lapis ampong papil. Sige na mu, kuma na kayu mu. Sige, anak. Karin ya pa pupupus ing kanakung kwentu, Sir Tristan. Kasanting na ning kwentu mu, Ma'am Leha, ne? So, ding anak, akit tamu king kekatamung comment section, ne? Makiramdam la talaga, ne? Ating, ano po, oh, ha, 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 ita pung masaya la pung mekiramdam king kekayung kwentu, ma'am. Sige pu. Ngeni pu, ayan, lawen tala ding metung pamanyubuk, ne, ma'am? Nung talagang mekiramdam la ding kekatamung anak a Kapampangan. Sige pu. Opu, Sir Jack. So, ngeni pu, kuma tana pung lapis ampong papil. Okay. Palage ku, Sir Jack, maka-ready na, makasadya na la pu deni. Yan. Ma'am, lagi lang makasadya din. Ayan. Opu. Kaya kasuelu ka naman, Sir Jack, uling ikit ku pu ring kekayu pung, ring manalbe keni karakal da, at saka talagang sasagut la king comment pu, ne? King kekatamung comment section pu, ne? Yan pu. Okay. Sige pu. O, entran ta ne pu. Para pu king kekatamung tuntunan, o ini pu ing tuntunan tamu? Basan ampong pilinan ya ing ustung letra ning pakibat karing makatuking kutang. Okay, number 1, para pu king mumunang bilang, basan ke pu. Nanu ya buung lagyu ing anak king kwentu? A, Marcelo Roman L. Puno. B, Apolinario Roman L. Puno. O letter C, Constancio Roman L. Puno. Okay? Ayan, ma'am, me pa man meyari ing kekang kutang, makibat na la. Ayan, makanyan la ka, ma'am, makanyan la ka aktibu deng kekatamung anak a Kapampangan, ma'am. Sige, ma'am, basan tala deng kekang Patricia Bautista, Sir Jack, ing kayang sagut, letrang B. Kang Shakia Luis Pobe Lopez, letrang B. I Aina Bacani, letrang B. I Nicole Giao Coronel, letrang B. So, ila ngan, istu la ngan pu ring karelang pakibat. Lawen taya pu, ne? Wa, ma'am. Yan. Wow, okay, very good. Ay, kagaling da. Okay. Para pu king kadwa. Wow, kagaling da pu. Kaduang bilang naman. Ini pu ing kanakung kutang. Nanu ing gagawan da ring kaklase na potang daramdaman deng ausan ing lagyu na? Nanu ing gagawan da ring kaklase na? A, kalyan de. B, pangulisakan de. O letrang C, papalakpakan de. Ayan, atin na kung akakit, Tutor Jap. Ayan, para king kaduang bilang. Para kada na pu ring makibat. O, ma'am, i Shikaya sabi na, sige, ma'am. Opo. Sige po. Ayan, i Shikaya pu, letter A, ana, i Wency, letter A. Ayan, makiramdam ku pung masalese, Ma'am Lea, ana, anak, anang Yasmin Sabado Galang. Ano po? I Wesley, A, ano po, ma'am? I Fe, letter A. I Krisha, letter A. Ayan po, halos po, letter A ya po ing ustung pakibat. Nanu ya po ing ustung pakibat, Ma'am Lea? Tatadan! Lawen taya pu. Okay, yan. Letter A. Ayan, ustu ya, letter A ya. Okay, so kalyan de ne, ma'am? Opo, potang ausan de. Potang daramdaman de rugung ausan ing lagyu na, kalyan de ring kaklase na, sasagakgak la, Sir Jap. Ne? Yan. Sige, ma'am. Okay, karakal da ring sinagot. So, letrang A. Letter A. Kagaling, kagaling yu pu. Para pu king katlung bilang. Ini naman pu, basan ke. Nanu ing aisip nang pamalit king lagyu na? Nanung lagyu ing aisip na? Nanung buri nang pamalit? A, Peter. B, Prince. O letrang C, Paul. Okay, sagot na po. Ayan, ma'am. So, ayan, basa ko ding mekibat pu, i Andrea Jenin Paule, ibat keng Floridablanca Elementary School. Ne, letter C. Ne, Clarissa Guzman Songco. Ne, atin siguru itang nandin a pakibat ne ini, ne, ma'am, letter A itang nandin ita. I Christian Charles Pili, letter C. Ne, i Krisha, letter C. I Wesley, letter C. I Jade Cabusao, letter C. I Princess Nicole, letter C. Deng estudyante ku, ma'am, keng San Basilio Elementary School, letter C ing pakibat da. Ne? I John Rose Ladrillo, letter C. Ayan po, halos po letter C la, ma'am. Ne? Nanu kaya ing ustung pakibat, ma'am? Letter C ya ba? Lawen taya pu, Sir Jap. O, ini pu. Yan, ustu ya pu ing karelang pakibat. Ing buri nang pamalit keng lagyu na, ma'am, Paul, ne? Paul. Ibat keng Apolinario, meging yang Paul, ne po? Opo. Opo. Apolinario, meging yang Paul. Yan po. Para naman pu king kapat a bilang. Yan. Yan. Basan ke pu, nukarin ya ibat ing lagyu ning anak king kwentu? Ne po, dikil king kwentu tamu. Nukarin ya ibat ing lagyu na? A, ibat ya karing lagyu ning kayang pengari at king metung a bayani. Letrang B, ibat ya king lagyu ning kayang tegawan. Letrang C, ibat ya king paboritu nang lalabas king telebisyun. Okay, pakibat na po, pero karakal da na ring mekibat, Sir Tristan. Yes, ma'am. Wa, ma'am, makanyan la kaaktibu talaga ding anak a Kapampangan, ne? Opo. So, talagang maybat, ding aliwa, ma'am, maybat ketang dyang grade 1 ya, ne? Grade 1 MTB angga keng kekatamung grade 3 MTB. Alben da talaga ding kekatamung tutorial. So, makanyan la ka galing o kabiasnan deng kekatamung anak. Okay. Okay po. So, yan po. Opo. Ayan po, i Kenji, ma'am, ayan, peka, kain e, yan na, ne, talagang, kumbaga, keng classroom, talagang, kain e, aktibu lang, aktibu. Ayan, i Isaiah Jaden, 4A, ana, i Ma'am Marisa, ayan, makibat ya naman i Ma'am Marisa Tapang, A, ne, i Ma'am, ayan, i Micaela Terese, A, Wesley, A, i Paul Jan Manyalak, para pung prutas sana, e. I Jesusa, letter A, alos pu letter A la, ma'am. Ayan, letter A po, ayan. Sige po, nanu pu ing gustung pakibat, ma'am? Lawen taya naman pin, nung letter A ya pin. O, sige pu, Sir Jab, lawen taya pu. Ini pu. Yan, letrang A ya pin naman. So, ibat ya, ing lagyu nang Apolinario ne, ma'am, ibat ya king lagyu nang kayang pengari at king metung a bayani. I Apolinario Mabini, ne, ma'am. Okay po. Sige, ma'am. Okay po. At ing pung kanakung katataulian na kutang, ini pu. Nanu ing meging reaksyun da ring kaklase na kayari reng dimdam ing kwentu ning kayang lagyu? A, melungkut at mesora. B, metula at minanga. Letrang C, mimua at mebusit. Nanu ya pu? Pakibatan taya pu. O, anak, nanu ing gustung pakibat? Ayan. Nanu pin kinaid da? Kabang panayan taya, ma'am, ating mayap a abak, yan, ibat king V. De Castro Elementary School, ing kayang talaturu, i Ma'am Lucia Mercado, ne? Lagyu ning anak, Shekinah Andrea B. Gallaredo, yan, grade 3 na ra. Keti ya king eskwela ya king district mi ita, ma'am, V. De Castro Elementary School. Okay po. Karapal da pu ring mayabe pu, ne, yan. Talagang mag-participate la pu talaga. Talagang makiabe la pu kung nanu pu ing kekatang pagawa, ne? Ayan, ma'am. Yan, alos letrang B la deng karelang sagut pu. Yan, i Ethan, sabi na letter B. Yan, Men B. Isip, letter B. Ayan, alos pu letrang B la ngan pu, ma'am, deng pakibat da. Ayan, nanu ya kayang gustung pakibat, ma'am? O, lawen taya pu, nung ing pakibat metula at minanga, lawen taya, letrang B ya pu. Lawen taya ne mu, yan. Ayan, metula at minanga. O, yan. Anggala mu pu karin deng kanakung kutang, pero king kekatamu pung kwentu, o ining kekatamung tandanan, anak, ne, dapat talang ipagmaragul deng kekatamung lagyu. Uling ibat la rin karing kekatang pengari, binye da la rin kanitang mibait tamu. E taya dapat ikarine ing binye na ning kekatang pengari, kung nanu man ing lagyung binye na kekatamu. Uling para kekatamu, para karela, special tamu. Kaya oyta ing pekapili at binye dang lagyu kekatamu. Okay pu? Ngeni pu, mapupupus ne pu ing kanakung kwentu. Dakal pu salamat king kekayu pung aktibung pamakiabe, pamanyagut, ne pu, o pamakibat king kanaku pung, karetang kanakung kutang. Ayan, den tayang virtual clap i Ma'am Lea, king kayang pamamasang kwentong Kapampangan. Ngeni, anak, ini ning, balu ku ini ning panayan yu. So, ing kekatamung galal ning pamangilala, ne? So, siguru, kekatamu yang i-present ngeni, ing deng ninu deng dinan tamung galal ning pamangilala ngening quarter 1. O anak, nung e man mesabi ing kekayung lagyu, e ko migaganaka, atin ta pang quarter 2 angga king quarter 4, ne? So, ila ing maging tamung matenakan anak a Kapampangan. Sige, panayan taya pu. Yan, paki-present pu, Ma'am, ing kekatamu pung director, Doc Rems, ing kaku pung PowerPoint presentation. Makisuyu kaya pu. Okay, so kabang panayan tala, ma'am. So, den tala pung mayap a oras deng kekatamung tatang ampong ima king SDO Pampanga pu, ne, ing kekatamu pung superintendent, i Engineer Edgar Domingo, deng kekatamung ASDS, i Ma'am Melissa, ampo i Ma'am Shirley Sipagan, at syempre, ing kekatamung matenakan a EPS keng MPB, i Ma'am Cherry Vinluan. Ayan, mayap a oras pu, ma'am, at dakal pung salamat king paintulutan yu kaya pung megamit la deting kekatamung modules ampong learning resource. Anti mu rin kang Ma'am kay, kang Ma'am Ruby Jimenez na, ma'am, at peparamdam la din kekatamung kay. Sige pu. Okay, mayap a yabak pu kareta pung binanggit na pung sir. Sir Ja, balu ku ini special ing aldo ngeni. Ne pu? Uling ngeni da pu pupupulan ing karelang gewa kilub ning mumunang quarter. Kaya ngeni pu, excited na aku na damdaman, ne pu, reta pung kekayung banggitan a lagyu. Yan. Sige pu. Kabang, yan pu, yan, makapanaytayan pung ipresenta ning kekatamung director, ing ninu ning midenang galal ning pamangilala ngening quarter one. Deti, ma'am, ila detang anak a alang sawang makibat at atyu la lagi ne. Minsan, lalawen ku la, maybat pin grade 1, ne kaya makiabe na la, diyang grade 3 na la, makiabe la pa rin kareng lisyun na ning grade 1, grade 2, ampo, siyempre, keng kekatamung grade 3, uling ini ing tauli dang MPB keng karelang pamag-aral, ne, ma'am? So, ngeni, okay pu. So, panayan tayu pa pu, Yan, kasi pu, Sir Jab, kaya makiabe la, uling pu kasing dakal la pu ababalu. Ne pu? Ane pu kasing karagul ing saup na pu nini karing anak a mag-aral. Ne pu? Kaya aldo-aldo pu, abangan do pu reng payalbe na pu ning DepEd ETUlay. Yan pu. Okay. So, siguru kabang panayan tayu, den da kayu pa, siyempre, mumunta tayang denang galal, ing kekatamung guest tutor ngening aldo ngeni, i Ma'am Leha L. Regala, ne? So, den tayu pung mayap a oras i Ma'am, palakpakan tayu, virtual clap, king kayang pamangwentu kekatamu, ne? Mesaya ya ing DepEd ETUlay, ma'am, king panyatang mu king kekatamung pamag-tutor. Okay? Sige, siguru, isambitan ku na lagyu, ne? At detang mesabi lagyu, anak, deng kekayung certificate, i-send ku na la karing kekayu talaturu, or nung kaya, i-message yu ku king kaku messenger para i-send ke ing kekayung certificate. Okay pu? Sige. Sige, mumunang deng kekatamung matenakan anak a Kapampangan. Okay, so antabayanan yu la na anak, ne? So, mumunang midenan deng kekatamung matenakan a anak a Kapampangan. Okay, mumuna i Rowescam Malyari, nung atyu ya ba kene, ning Alasas Elementary School, SDO, City of San Fernando. Okay, mayap a oras kekayu ngan. Kadua, ayan. Kadua, yapin i Althea Cassie V. Ocampo, ning Wenceslao Elementary School, SDO Pampanga. Okay, mayap a oras kekayu ngan. Okay, kadua, ay katlu, i Jean. Sige pu. Ing katlu, i Jean Audrey L. Guevara, ning Wenceslao Elementary School, SDO Pampanga. Yan, congrats pu. Okay, so, okay, mayap a oras. Okay. Ing tutuki pu, ay kapat, ma'am. Ing kapat pu, i Princess Micaela M. Nuki, ning Floridablanca Elementary School. Okay, mayap a oras kekayu. Okay, ing tutuki, i Andrea Jenny M. Paule. Ayan. Ito ne, ne? Kitang nandin, atyu la, ayan. Sige, ing tutuki, i Andrea Jenny M. Paule, ning Floridablanca Elementary School, SDO Pampanga. Okay, mayap a oras kekayu ngan. Okay, siguru pasadan tala detang nandin ne, ma'am, para akit da la deng karelang lagyu. Yeah, ayan. So, reni pu detang mesabing lagyu nandin. Okay, so mayap a oras kekayu, anak, ne? Kung apansinan yu, e tala kebit deng signatory ne, uling siyempre balu ta naman ing maka-Facebook Live tamu. So, pero king kekayung certificate, atin tamung kay, atin lang signatory den, deng kekatamung keng DepEd ETUlay. Okay? So, tutuki pu, ma'am, i Cromwell Sedfrey C. Ocampo, ning Floridablanca Elementary School, SDO Pampanga. Okay, mayap a oras kekayu. Tutuki, ma'am, ninu? Ing pung tutuki pu i Jasmine Chloe C. Rabuyon, ning Floridablanca Elementary School. Okay, ma'am. Ing tutuki pu, ayan, ibat la king Floridablanca Elementary School, i Jamaica. Pasensya na pu nung mali ya pu panga-pronounce deng lagyu yu, pero i Jamaica Christy M. Lopez. Okay, so mayap a oras mu naman. Antimurin, ibat king Floridablanca Elementary School, i Yasusa S. Aquino. Okay, mayap a oras kekayu ngan. Antimurin, ma'am, ibat king Planas Elementary School, ne, i Yuinjo Jael B. Montemayor. Ayan, taga Porac la deni, ma'am, ne? So, ayan, magpiesta la kanyan deng Porac, November 25. Okay. Tutuki pu, ay, ma'am, siguru pu, aku na pung magsabi. Ibat king San Isidro Elementary School, i Ervin Ares Sang P. Bacani, ne, king San Isidro Bacolor, ne? Ayan. At i John Rose B. Ladrillo ning Santo Domingo Elementary School, SDO Pampanga. Ayan, mayap a oras kekayu. Ayan, ibat king San Basilio Elementary School, i Tristan Janry S. Soriano. At ibat rin king San Basilio Elementary School, i Jade Amriel S. Cabusao. I Charles David V. Malyari, antimurin ibat king San Basilio Elementary School. I Aina Zarlot L. Salalila, king San Basilio Elementary School. I Lady Sophia P. Hikban, ibat rin king San Basilio Elementary School, SDO Pampanga, at i Princess Emerald S. Pangilinan, ibat king San Basilio Elementary School, SDO Pampanga. O reta, Tutor Leha, ne, deng kekatamung mantenakan a anak, ne, deretang e mesambit la lagyu, e ko migaganaka, quarter to, miyabe ko sigurado, basta maging aktibo kayu mu, ne? At dinan da kayung mayap a oras. Ngeni naman, siyempre, aliwa mu deng anak, deng matenakan. Siyempre, deng karelang talaturu na alang sawang susuporta, lalu na ngening pandemya, ne, ma'am? Opo. Itamu, sabi dati, itamu deng education frontliners, ne? Diyan, bista't man makanyan, akwa ta pa rin, panikwanan tamu mabiasa la deng kekatamung anak. O ren pu, deng kekatamung matenakan, talaturu. Yan, ninu pu ing mumuna, ma'am? Pakibasa. Okay pu, para pu king mumuna, malugud ke pung ausan i Ma'am Irene M. de Guzman. Hello pu, ma'am. Ayan, okay, king mayap a abak pu. Talaturu ning Planas ne Elementary School. Kadua, ayan. I Ma'am Marisa. Yan pu. Sige, sir. I Ma'am Marisa B. Tapang, ne, yapin talaturu king Floridablanca na Elementary School. Okay, tutuki, i Ma'am Winnie T. de la Peña. Ayan, talaturu la rin pu king SDO Pampanga. Ayan, i Ma'am Rina G. Carnicel, talaturu king SDO City of San Fernando, king Alasas Elementary School. Nung nukarin ya tinuru, tuturu i Tutor Hector, ne? So, mayap a oras pu kekayu. Ayan. Opo. Next pu, i Ma'am Dali M. Yambao, yan, ning SDO Pampanga, i Ma'am Alma S. Valencia, ne, deni ding kayabe kung talaturu king San Basilio Elementary School, ne, mayap a oras pu, i Ma'am Danica P. Salvador, ne, mayap a oras pu, i Ma'am Dolores L. Cong, mayap a oras mu naman, i Ma'am Maripe M. Rodriguez, mayap a oras mu naman pu, at kang Ma'am Norma L. Santos, mayap a oras, at kang Ma'am Margie D. Bautista, ne, ning Wenceslao, ne, Elementary School. Mayap a oras mu naman pu. Okay? Ngeni naman pu, ma'am, yan. Ing kekatamu pung alang, siyempre deng karelang eskwela, deng tala namang mayap a oras. O ren pu deng alang supportive eskwela, ne? Ning, ayan, mumuna pu ning Alasas Elementary School, ning SDO Pampanga. Tutuki pu, ma'am, nanu pung eskwela? Kadua pu, ing Floridablanca Elementary School, SDO Pampanga. Yan pu ing kadua. Ayan pu. Okay. Katlu pu, ing San Isidro Elementary School ning Bacolor, SDO Pampanga. Tutuki pu, ma'am. Ing pamtutuki, ing Planas Elementary School, SDO, Pampanga. Yan pa, yan. Dapat? Dapat, yabing Santo Domingo Elementary School, ne, ning SDO Pampanga. At tutuki pu? At ing pung tutuki, ing pung Wenceslao Elementary School, SDO, Pampanga. Ayan. So, at siyempre, ing tutuki pu, ing kakung eskwela, ing San Basilio Elementary School, SDO, Pampanga. O, reta, ma'am. So, pasibayu pu, mayap a oras pu karing kekatamu pung matenakan a anak, eskwela, ampong talaturu ning buung mabilug a lalawigang Kapampangan. Okay. Okay pu, ngeni pu, ayan. Kekatamu yang malaus ya pu, ing kekatamu pung program head, i Tutor RJ. Sige, ayan, ing pekamagaling a MTV teacher, ne? Outstanding MTV teacher ning kekatamung DepEd ETUlay. At formally pu, i-welcome ne ing bayu tamu pung tutor king MTV MLE. Okay? So, kabang panayan tayu i Tutor RJ, so, bibie mi pu ing maragul a kapasalamatan, ne, king lagyu na pu ning SDO Pampanga, City of San Fernando, Mabalacat City, City of Angeles, ayan pu, babie mi pu ing maragul a kapasalamatan king kekaming director, ing matenakang Doc Rems, ayan pu. So, dakal pu salamat, ma'am, king pamanantabe yu. Kang Tutor Madge na Tutor Lea, ing kekatamung project lead ning DepEd ETUlay. At siyempre, kang Sir Mark Anthony C., ing head na ning ICTS ETU. Babie mi pu ing maragul a kapasalamatan kekayu uling binye ye pu ing slot na ning MTV MLE Kapampangan, ne? Uling pung maragul ya pu saup talaga king kekaming SDO iting programa. Okay? So, ayan, siguru abang panayan tayu i Tutor RJ. Ayan, ayan na. So, mayap a abak, Tutor RJ. Hello po. Mayap a abak pu, sir. Ayan pu, mayap a abak pu, mayap a oras pu king mabilug a probinsyang Kapampangan. Ayan pu, pasalamat ku pa, kunan ke mu pu ing oras a ini para magpasalamat, mumunang-mumuna pu kang Tutor Jap at pu i Tutor Hector na keng second quarter pu akayabe tane i Tutor Lea keng kekatamung MTV MLE 3 Kapampangan. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat kareng pengari, kareng kalupa ming talaturu, at siyempre kareng pung kayanakan na sinuporta pu king kekatamung pamanigaral o online tutorial keni pung DepEd ETUlay online tutorial. Ita pung binye yung suporta during the first quarter, asahan mi pu na ibie yu pa lalu king tutuking quarter, which is the quarter 2, ne? Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat. Ini pu ing kekayung Tutor RJ, ing program head ning MTV MLE. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat, ampon mimingat tamu pu. Apo, ne? So, dakal a salamat rin, Tutor RJ. At ita pin, ne? Welcome tayu pu ing bayu tamung tutor king MTV MLE 3 Kapampangan, i Tutor, kanya pala, Lea! Yay! Welcome po! So, welcome to the MTV MLE family. At yan pu, ne, king kekatamung quarter 2, lalu ya pung musbung at lalu ta pung dakal a abalu king kekatamung amanung sisuan. So, dakal pung salamat. Yan pu. At mimingat tamu pu at mikakalugud. Okay pu? Okay pu. Salamat pu, Sir Tutor Jap, ampo pu kang Sir RJ, dakal pu salamat king kekayu pung tiwala at oportunidad binye yu pu kanaku. Pasibayu, dakal-dakal pu salamat. Okay pu. Dakal pu salamat. Bye-bye pu. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan, dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!